So I no gree collect money. She carry another man come house. Na your marriage. Wetin? Why you dey put mouth concern? Wait, no, this matter no concern you. Abi, e be like say my oga don dey, my man don dey enter your eye, abi? Me, I no dey collect money. I go tell my oga. I go tell my oga. Name your price. I tell am make she name her price. I go give her money. How? Where I carry you from? No be for street where you dey sell water, eh? Okay, ladies and gentlemen, it's your boy Comedian Joe Agana here with. My name is Success. And Jennifer. No vex, this your madam come say get wetin you wan tell me about you now. So wetin happen? See this girl wey I wan help o. Okay. One day she just meet me, few days ago, she just meet me with man for house. So I come call her say, see wetin you see, no tell your oga o. Okay. She come tell me say why I go do that kind thing. My oga travel go Abuja for 2 months now. Okay. You know now, body gats get this thing now. She say she wants the, I say, how much I go give you? I wan pay you. How much I will give you so that you no go tell your oga? He tell me say no, he go must tell my oga. Now I call you so that you go help me talk to am. Me, I no wan make my marriage scatter. I no want at all. Abeg, help me talk to this girl. I no know. I don do everything wey this girl go calm down. She say lie lie, she go must tell your oga. Abeg, help me talk to am. Okay, so you carry another man come house, abi? No, I No be like that. Na the first time be that. Na the first time be that. I just wan hear wetin you talk. Yes. Okay, abeg, wetin happen? My madam send me message o. She be my madam of a truth. She send me message, make I go buy something. Only for me to come back, come jam her with another man on top bed inside house. Now she come tell me make I go outside. And my oga travel for over 2 months now. So after everything, she come plead with me, say she go give me money. Make I no tell my oga. I come say I no dey collect money. Say why she go do that kind thing. Now she dey say she go send me back. So I no gree collect money. She carry another man come house. Na your marriage. Wetin? Why you dey put mouth concern? Wait, no, this matter no concern you. Abi, e be like say my oga don dey, my man don dey enter your eye, abi? Me, I no dey collect money. I go tell my oga. I go tell my oga. Name your price. I tell am make she name her price. I go give her money. How? Where I carry you from? No be for street where you dey sell water, eh? I wan help your life. You dey here dey tell me say you wan scatter my marriage. Wetin concern me concern you. Madam, no vex. You know why I keep quiet? Eh? I no know. Your shame dey shame me. I swear. Why my shame go dey shame you? Why my shame go dey shame you? Abeg, oga, no talk like that o. No talk like that at all. The world don. Make I call you o. Listen, na so you no ready. Tell me make I dey go where I go dey find another person. Calm down. Na so the world don spoil reach. Hmm? That now you wan blame me? Wait, wait o. Shey na your boyfriend abi na your husband? The person wey you dey with. Na boyfriend. We don marry for how many years now? Okay, you don marry. Yes. Now you get mind carry man come house. No be even, una no even do massa. You Me, I know wetin he dey do for there. 2 months. You no fit even come house say, okay, make I come spend one day with your wife. 2 months o. Ah. You don ever call am one day, sit and now say, ah, e be like say you too dey tey. Person wey no dey even dey house, e no dey house at all. You don call am one day, like you don sit am down tell am say, ah, you too dey waste time for work o. Yes now, I don tell am many times, e no dey give me hand, e go tell me say na he go bring money come back, na he go bring money come house, na money, na business, na meeting, appointment. All this one wey you dey talk na story. This one no still give you right to carry man come out. You marry o, no be girlfriend boyfriend you dey do, abi? Na my marriage now. Oh, so na your marriage you carry that man come house. You say you wan pay am make you no talk. I wan pay am now. No say this thing, you yourself, you understand wetin I dey talk. I no understand anything. You understand wetin I dey talk here. Understand me now. Na im make I tell you make you come help me beg, talk sense to this girl. Eh? Madam, Oga no dey too ask me that question now. Madam, you lose guard o. Like wetin you do? If na olden days now, they were supposed to tie you for tree, beat you very well. Oga, no be na your own you wan talk, abi na mo talk this girl own matter first? This girl no get problem. Like if na wetin I support her o. But listen, my advice you before I talk. Hey, wonder shall never end. Listen, wetin dey make, if you never ready to marry, why you jump into marriage if you never dey ready? I dey ready now. Why you come still dey cheat? This thing is temptation. Temptation. Na temptation be this thing. If to say na outside e happen, this one na even house. I no plan to bring am come house before. I think say she dey where she go, she go tey for there. Na im make I bring the man come house. For do am outside, abi? Yes now. That means you don dey do am outside tey tey. No, na my first time be that. So to God who made me, na my first time be that. And I no wan make my husband hear, because if he hear now, I no wan make my marriage scatter at all, at all. Abeg. Na im make I call you here, and I no know why you even bring me come here like this. Dey talk like this. Abeg, oga. Anyway, make I shock you. Shock me. Whether she tell your husband or you no tell am, this video wey we do now, your husband go see am. Abi your husband? I no wan make my husband see am. He no dey even dey use Facebook sef. He no dey use Instagram, nothing, nothing. Okay, no dey do. Yes, yes, he no dey online, he no get time. I see my husband dey very busy. Even me, look at me now. Oga, see me. My husband no get time for me. He no get time for me at all. If not, this thing wey we dey talk now, for no dey talk am. Body gas dey. Me, I be woman o. How old I be? Okay, okay, okay. Since you don dey see my video before, why you no call me say, ah, how far, see wetin you call your husband, call me, make we talk about say your husband. Person wey no go even get time. If I cook, tell you, if I you no dey get time. So you never come back. Shebi say na 2 months you don come out. 2 months. All this thing wey you dey talk na story. Nothing wey you go talk wey I go support you say you carry man come house o. Ask her, na she dey here. Even Xmas, Xmas wey everybody dey spend with family, e dey house. Ask her, na she dey here now. Anyway, na you just dey talk. Na true say your oga no dey dey around every time. No be say na every time, but over 2 months now since Christmas, the oga never come back. Okay. So, but he dey come, but for now he never come back. Which he say he go even come, but he never come back. I no fit tell you make you no tell oga o. You understand? Because wetin you do, e dey, me sef dey vex. You understand? But guys, man never conclude this matter because to me, I go just, me sef go even follow am, make we go find the husband, tell am. But wetin una get to talk about this? Let's know what to do. Drop it at the comment section. God bless you. She no do well. From me, I go say make we go tell the husband. You understand? But make we hear from una. Thank you.